Horas halak Batak. Kembali kita di channel Budaya Batak Milenial yang selalu eksis dan konsisten bagaimana mengajari teman-teman pemula yang mau berbahasa Batak, mangkatai di adat Batak. Kali ini saya akan mengangkat tema atau materi tentang bagaimana mandok hata naposo pada saat pesta pernikahan ketika temannya menikah. Jadi, dongan saparmeaman kita menikah, naposo, kita sebagai naposo yang masih lajang mungkin, atau dari punguan naposo bulung, atau bahkan dari teman naposo saparmeaman memberikan hata. Di sini saya akan membuat kata sederhana bagaimana mandok hata pada saat pesta pernikahan ketika dongan kita naposo menikah. Begini hatanya. Mauliate ma tapasahat tu Tuhan di siala pasupasu dohot holong ni rohana, dilehon tu hita hahipason di apala tingki on. I ma di na manjalo pasupasu parbagason ma dongan saparmeaman nami, lae nami, iboto nami dison. Las roha, las jongjong hami dison angka donganmuna saparmeaman mangkalashon ulaon sadari on. Andorang so hudok saotik hata mewakili sian donganmu laengku saparmeaman, dongan di organisasi, saotik ulian hata tu nantulang dohot tulang dison. Tulang, nantulang, dison jongjong do hami dongan saparmeaman ni laengkon. Na dohot do hami mangkalashon, i ma di na manjalo pasupasu parbagason ma dongan nami on. Mangido hami tu Tuhan, di tulang dohot nantulang, dilehon ma di hamu hahipason ganjang ni umur tu angka tingki na naeng ro. Pengpeng saur matua, tulang nantulang, paihutihut anak, paihutihut ompu, pahompu tu angka tingki na naeng ro. Hipas ma hamu nantulang, i ma hata nami sian hami dongan ni lae nami on, dongan na saparmeaman. Di hamu laengku dohot ibotongku dison, molo di hata Batak didok, nga sohot be daba lae dohot ito dison. Marlapatan ma inna so di haposoon, hot di hatuaon. Mangido tong hami donganmuna lae, angka hami naeng donganmu dison na so sohot dope na. Tong tangiangkon hami asa boi songon hamu hami tibu dapot sirongkap ni tondi nami. Ate, angka dongan dison. Las roha nami lae, i ma naung manjalo pasu parbagason ma tutu lae. Mangido hami tu Tuhan, i ma hajongjongan ni donganmu dison. Molo pe ndang borat udur dison hami donganmu, maklum ma lae dohot ito dison angka ni godang ni ulaon. Hami ma utusan sian donganmu di apala tingki on. Hami tutu martangiang tu Tuhan, anggiat ma keluarga berbahagia hamu tu angka tingki na naeng ro. Keluarga sitiruon, keluarga siboan dame, margogo hamu, marmudu-mudu keluargamuna on di bagasan hasadaon ni roha, olo masioloan, sapangkilalaan tu dolok nang tu toruan. Molo dongan marcerita, molo iba nyantang dope, poso dope, doli-doli dope. Alai molo didok, tamba tanggung jawab ni lae. Ndang songon na jolo be hita laho tu son tu son, mondar-mandir minum tuak sagalas, mulak terang. Molo lae sonari, tamba tanggung jawab lae. Adong be ito dison. Oroanmuna ma pardonganon i. Alai mangido hami di donganmu, so tung gabe ngali. So tung gabe tor dao lae sian punguanta. Harap do roha di punguanta i. Tong tapatubu angka holong na mangalehon angka solang di angka parngoluanta. Lae, i ma hatanami, i ma tangiangnami sian donganmu saparmeaman, donganmu rap mengkel na jolo, donganmu angka bisa ma angka na taula na jolo di haposoon i. Las ma roham di haroronnami on, Tuhanta ma na pasahathon pasupasuna. Asa dohononku ma, songon na nidokkon ompunta sijolojolo tubu: Asa dangka ni arirang, peak di tonga ni onan. Hipas ma hamu badanmu na so jadi sirang, tongka ma tutu hamu masipadaodaoan. Jabu ijuk tu jabu gorga, tu joloan ni ari on, tubu ma di hamu anak na bisuk dohot boru na burju marroha. Sahat, sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Sahat ma hamu horas, Tuhan Debata ma na mandongani hamu. Amang parmusiknami, dison hami ro dongan saparmeaman ni laengkon. Asa baen ma jo di hami gondang mulamula i. Mauliate ma amang parmusiknami. Hami pe naeng mangaliat, naeng hulean hami saotik tu laengkon, tu ibotonami on, songon gado na gelleng dalannami mangkalashon di ulaon sadari on. Baen ma di hami gondang liat i. Te, nanti jalan musik. Mauliate ma. Nunga hupasahat hami be gadonami tu laenami dohot ibotonami. Baen ma di hami gondang hasahatan dohot sitiotio i. Boti ma. Begitulah hata sedikit dari dongan naposo, karena sebagian kadang grogi, ya kan? Jadi ada pesta acara naposo, nggak ada yang berbicara. Semuanya pada ketawa malu. Jadi saya berharap lewat video yang sederhana ini, dongan-dongan naposo yang masih lajang, atau bahkan dongan-dongan naposo yang baru menikah, ketika temannya ada acara, dia undang sebagai ale-ale, ya harus memberikan sedikit kata. Jadi ini yang saya racik ini sederhana. Mudah-mudahan teman-teman naposo bisa menerapkannya di lapangan. Semangat melaksanakan, semangat budaya Batak milenial. Horas.